On nous dit par exemple qu'elle me dit que je viens le oui, tout va vendredi bien. comme madame Sauf que je suis tombé dans le jardin, je me mets sur une chaise. on lui préparera. Voilà, Comme on fait pour la dame de Genève. Ben voilà, je me dis quelque chose comme ça, il faut tout voir. Ou alors, dites-lui Colette, ou alors dites-lui mamie. Il y en a, et puis on fait ceux qui font les... Non mais ça, sinon ça c'est dans le lot, j'ai même